No, ne part 2 ne, ne video part 2. Masih tahap pengamplasan, sorry. Tahap pengamplasan untuk pengecetan. Ne bau reong atau trompong ne bau bebalian endah komplit, bau besasakan. Si mele request pokok komplit wah. Nah, no, Anto, Sadli, Sigit, ne Dani, mantap. Oh, si sapu ijo dah, Ramadan Tangar. Oh, sapu ijo. Kau putih. Sore jam 5 datang. Apa buka, ada yang sampai. Lagi bayu boleh. Iya. Hah? Iya. Sini, sini. Todong. Bermasalah anu todong. Hah? Senggol dong, trompong jurit ne, dua ne. Si mau request, oke, mau yang jelas besasakan nomor seki, bebalian oke, komplit. Reong trompong ne, no, balian ne. Senggol dong. Beledak, ngempok. Oh, awak nganti hujan, ya. Ini gaung dah yang kemarin. Pukul ini 8. Mula gen lemaq gen tulis gen celohan lagu. Nah, tene ane. Anti kekemean. Sekarang dengan cutter. Ane bareng-bareng lo. Ayo, Mudi. Ayo, ane. Ayo, ane. Yo, vape dulu, ayo. Mau mandi. Wah, pusing. Pusing. Fuck that what they doing, keep on.